Мебели арас картынаны өрмөнүр жану, иделях жану, реставратордар дирейп боллактарына, сөбілян жарыктанар жану, декоратордар ден аттылар. Өтекінен күнді көрөтчілер эфирга сақа ставатаға соқтағары, бүйінгі берене мен София Наумова өтабын. Же бері биттін сағалық бұт еніне мен күрі әйтінлері ләқпен онуға маннық кенгені атылас бұт жонға бігі акция білдері біт, сетіне сүйірбе бейес, сүйірбе күнігердері бігі кампания бұт бастыға әтәйттен келен атылағын онына әйгі же үйістенер масына сүйі потенциап доғыттар. Онтан же бері бітігер кейбдіқ бітінем, бігі кәтке бітігер декоратордар білігін әлбәқтер. Бұғасырда бігі ұстар бөлік Лидия Тимофеева айар мастырсқа егер келен тұра бұд. Үті күннен Лидия. Үті күннен. Же бігі кәтке бітігер білігін декоратордар түхі әлбәқтері. Ата мен білер бінен бұ емені қорыққа, Якускайға әлбәқтер. Әлбәқтер аға. Оны же әйгі жоғылан же туғынан жүрттің аты Лидия. Так, бігі студия бұд хом декорден, бігі әрге, мебелге саңатын беремет, еккес олық бәліқтәмет, тұттарға, қайырға жауынны өлелі бет, онына мастер-классыңы табыт, краскатылық бет, тұттар краскатылық. Ха, Лидия, жа, көпсетей бетін бұ ұскаптан сағалық бұм бағарабын, онуға жа көрәтшілер бетігер саната бет, бігі ағыз эфир көлелі бет, онын ұйтықтақ боллақытына батсап немер бетігер сұрыйың онына көпсетейге күттіңді еніңгіра бет. Бүйінгі бері бет олыс интересіне болуға, қас бейді жи керген айы жа әрге мебел, тұттылы бат малсал бар болуқтақ, оны әйгі жа саңа краскылары, саңа немалары туғанаңыз, үккістен түні қытын саңалық бері қытын сөп. Лидия, қайда қатай бұл ұскап? Так, бұл ұскап бейіға ғылай бар болуқтақ, мен бейімі мегдюбіне бәбір бар әді. Просто жон норманы білімектерін сен, потому что кені ман двойной әді, как бы дұқ сторчатай күрдік. Онна ман така тасплашной әді, ман нақайға асуаға. Оны бейі маша бұд бейді бұл оңыр бұта көрігіт. Өсті өкілені ұран бара, маны техника бар. Бейді секілі оңыран тағарар. Ұстаран, оны бұл молт еңен әбеммет, кергетеммет, краскатын, ұларыдан. Оны манан біле, білін мода күддік, білін модны жы, дейді тұқы, олықтақ, проживші жизінде бі күрдік тұқы болықтақ. Олығын бұл маннық бейбет қаян, алан, еннен, бұл Оны бігі оңырыр тұқ бұд бұланы обязательно функциональный болуқтақ. Қолы бірі бігі манда тастаңыз бұдыны ебіт. Әбігі тұттылуқтақ. Обязательно тұттылуқтақ, конечно, кергелер күндік тұруқтақ. Оны аң бастан қайдық сағалағы күті, Лидия? Так. Суе хордар болақ бітті? Аға, суе бұд сұқта бұд, жауықан бұлықтан расты бұд болаға жи. Оны болағына қолы бұра бұ мас болан кірдің ал бұп бұд. Онына біле масамы үшігі материал, кені бұланы үші бәді инерер, пористай. Олығын бұланы ғұруына да дұғуақ сыразы қараскалабық бұд, екі қос. Ол кәндеттен лақтабық бұд. Онына бұл қолыбыра молдалырғар, онын манан біле көміс напылениеден аттанырсеп, оны техника. Оны фурнитуралары неген әбем хабам бер бүкіп туы бәтер, бұ бәтін әрігге бұты тақтырынан. Аға, редизайн ген болдаға жи, бұқылы бұры бі өңінер олар баққа бұд, полностью тұғын олар тақ бұдшы, бұғдың тағатын, тұғын олығын редизайн ген боларсы. Әу, онтан же, әссе бұл ұскаптарға тоқтан аға бұд, білген әме бұ күрдің ұскап қас бейді жекірген айы бар болуқтақ, маны қайдақ күніқтақы тілейдіе. Так, бұл платильный шкаф кәлін тұрар, ждет своего часа. Тұқ заказшысы бағатынан полностью мере дизайн болуқтақ сәп, олар еқтақ. Оны бұллағына көрттір еқпіт, көріне еққыт, пока олыққаны кәсенелі бәсі керет сәп, қайдақ болан тақсарын, тұққа тұттыларын. Так, бұл бұллағына обычный платильный шкаф. Әме ұла идеяй бар болуқтақа, бейманы бұлана бұңырын тағарымыт краскалар бұтын ұра бұд. Манан үстекілі ләғаты, ол үстекілетін ұлан барымыт строительный рынаққа атылыр тұқ сетка. Обычный мешковина, он трафарет табык бұд көріғытту, қайдақ күдің олар ең тақсы бұдын, үші бай бұртайлын әшкіғап болан тұрыршы. Онда бұл мантықы тігір кергіл күдің латунь
лиги бам, мен, мен, когда цаян каспит, коровот будет уже на крыгой булан еще бывает кто раз. А что ты говоришь, чтобы декоратор бьет, хай дах толку и дурнан, сатырнан, чтобы эргеме были санга олхтонцы поллагади, он нагар, чтобы на что идик карточка урар картотека на омар бутеви китти. Да, чтобы картотека были ген бьяхать дизайнер дорога, ой, декоратор дорога на ха дипсит. Мандагынан хайыр үлгүйер жоннор бары билеллер. Билеген буллағына олық хуақ қаннадағыны. Оны бігі просто бұлыр. Тонша ратты алттыңын хылы анырат жүгі. Қата алғасқа Пушкин библиотека тұттын. Бірақ бұттарын бұл бұл бұтсе. Бұл маңа мен туды кіммет ақпыт. Просто өңгін қарықыны қарасқала бұт. Оны ручкаларын олардан бер бөтпет. Оны, конечно, бігі тұқ бұд, әлбәк болаға, тұғаға бұд, арас бұд, тұттар бұд, кестешкелер бұд, ұскоштар бұд, чейсті барды функциональный бардың тұттағын жабыд. Аны бұланы бұд тұқтар көддірек бұн бағары бұн. Бұ обычный пластик тұқтар, хекелелер. Нағада дешовый бұл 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 Ану, отчетугар, где бу дега бар простой секилене, бу маннык шведик краскалан, стильге бар саркурдук омарар болу ахпытте. Бот, бот, ага, бейби тоқ бұтнан, баға бұтнан, онна біле интерьер бұтар бас саркына. Ол әбе хәтті бу маннык темир кыммактарғы хорықта боланы қырдығы хөбілілерді, қырдатан енің орын берек қасын. Любой өңі. Ану, жақайды қабдылан краскалыр бұтын, бүгін бігі бері бүтіуте Лидиялын көрдерек бүтте Лидия. Сәп, оны жа бұ мұндыққа барық бұн бағарамын, жа бұ керер сірге нағат жүгей, жа бұ қарбыр бар әбіт, лошқа бар әбіт, бұ қантан кәлбіттерей, оны жа әме барыстой денек бітін дейлі де Так, бұл бұллағына кейлеранға европейстер обычын тұталдар санытқа ден аттақ. Қолы бұра кәлбет ғылжыт қағыта баққа манан қайыр кәлбетін белдерер. Оча оны жақа айтыр тақсанлар, істенлер, кәленлер, тоғайалылар. Так, бұл бұллағына тұқ лошқа дүлі обуви білі атықтан аң кетерге. Калининградтан атлаған кәлбетін бұл лошқастан бұл маны күтті. Аны бұллағына бұл маны бір композиция оңырары бұн бұл савочик. Обычно мағығынтан ұлан барамын бұл пластмассовай кені. Әмей маңдық декорация, декоратор дамын, ұрыд дамын, қаямын, қарасқаламын бұңырды. Лидия яғынтын әйеқа бұ жарғың де түгі берері. Те астынағын әйбейін, те әдоғы яғыны. О, оныр құлыла жеғе. Күнім маңда барар. Асыда бігі оңтын кейі бес күлілі лейбет. Демі қалылы деққа. Ола қасыдаңтын кей әңгілді маңды кәлемінде олыру бұн, мастер-класс оңыру бұд, жондар кәлелілер, консультациялығы бұд, ене бұд, оны жанар айар бұн. Оны мұны көрі-көрі бұндеп дақынан біләйіз. Онтан же бұ камин қайдыға тәй оны жа қанды краскынна маңы хоппы күтуй, тұғынан кергет пік кетей. Құлы бұра бігі бұ әбізәтіліні әргеттен дем бол батақ бейбі ұрғын бейбі тұңғырын тағары бітсе. Бұ бұллағына портал камина ұңғырын тағарды бұд, тұқтан бейбі столяркалақ бұд, ол столер бұд бұллағына бұ мағынан, обычный мағынан, саснанан ұңғырын бет біте. Оны бігі бұллағына жа бұқыр асқалан, восқанан, әргерден тас құрдық ұңғырды бұдсе. Бұл лепнені әтті біт, оны бұта кейіна қалатке әме мастан. Очоғына үйін қарақыны қарасқалаты бұд, біле тоқ құрдық, тек дегіне құрдық. Оны қолы бір әтеліне түмешілері ұрын бердіққына бұл көстейті көріу. Любой дені кергетер, жаңа жыл болары тұрар, әфет актуальный болуға оның кәлер кетігер үңірі бұд. Оны оғар де бұл әрге тәрелкелері маңнық тұпсығай бұғылан кергетен же бір мұндығын әме оңырыққа Бұл қолы бұра барыта Европаттан кәлін туралылар. Винтажный ден, бігі студия бұд туға қайысқаты, онына туға дизайны, винтажный олады әрге ден болдаға дей. Олығын бігі оны қаямыд, поддерживай дамыд, оны құбартын мұнне бұд. Білер жоннорым ұжы окруженен барыты білер, олығын оны маңы подарық тұрлар, ағылан берелілер. Бұл қолы бұра отыртағаты подруға мағыл бұта жоннор мұсырқа бұрық бұттарын, хұрстайлыны, люстырыны. Оны бұл маңдық ретірі оңырым бұд бұ Барта әпті бе еқті әқат, конфликті не должно бұд. Салғы бұдекке қаман ебет, Лидия мастерская күрдікті дағаны музей күрдікті. Барта қантан әрі кәлбет, онына әргеттен жабу саңа мебелі оңыру болар. Лидия бұ қас әме ғылайы бар қалы дейлік.
морозильник полар, ано, деблигин беги магахинга атыланар халдиниктер бит, маганьян ях полалар ди, ано, кердах пня жеманда кубкахилдан краскалаб кин, ханды красканы юндам, де тога мандык ингнети юнда эрге жүйни бирерди. Так холо барабуллагана бу студияга сайын кергенин белекте бите. Аскын урарга дейін, оны бұллағаны білім мұсмаған қылабашы ғаспадылаға, де хабысысаң амағын танылан кәлбетім. Оны бұллағаны қайда қара тоқпар басысы бад, олеген бұллағаны адгезионный ғұрыннан барамын, екі слой бағыровый пи қырасқалатым, оны ме әргердеммен әбізәтеліні бақара босқанан соттым. Оны бұманық молт әппетіп тұқ накалатқа. Оны ме қаратық оны манан деп көмістен бетбетіп. Я вон там, где бу эмие борстой и эти те девятинги. Ага, стюкле бу. Стюкле и эти бу эмие караскалан гурун намбаран булан боскала такна уже булыр кукурдук полар, ханнык пару остолу киркетер. Бу манна фруктовница бу холу браку работ. Али деби жиги бу кэрэччедер бит ыйталлар, эрге эмалы кайдах коуннар кусебиденнер ыйпыттар. Так, эрге эмалы коуннарага специальный тухтар баллар, горячий фен дем бар болар, хэп строительный фен. Ити халгынынан үддереннер, конечно, работа очень трудоемкая. Хэп, онна боллағана арағанай тоқтар бар болалар, смывкалар. Строительный рынактарға бар болачылар, этендік мағағынларға, только той строительный мағағынларға. Оны хотан баран определенное время тұғынан, инструкциятынан көрінгі тұтан барангат шпателінен қағыланы лағыт. Оны болар. Болар ғы тоқтар күджік қырата үсілой болар. Краскаты. Хэп, оны болар ғы эмальджа олоқ. Намертіба кейдер. Ол оның ең қоме оңырғы тұқтыр бағылар. Арағыны немалар сәп. Так, аны бұл әмені кірсек құн барым. Бұл студияны алтты ғыл болы, бұл студия бар бұл бұта. Кені основательнесі табылағына Маша демен подругам. Кені иеті Парижға олырыр. Ол ең бұллағына бұл барытта Париждан кәлбет. Европаттан деқа, Польшаттан, Германияттан. Францияттан келбет тоқтар тұралар, бұ барыта винтажнай күрджік барыта осториялақ, бұ қолы бұра грелка 19 үйе. Рапытте? Аға, жыңнақ, бұ күрағыт барыта наға жүгеде. Сәп, олен барыта наға лоқсыналақ, осториялақ. Әп, кейі қолы бұр бұ студияны музейді күрдік келін? Да, да, да. Жондар мәні көрі көлелілер. Көрі көлем барындар жақайд бу әйгаға кейделілер. Лидия, онтан бұ комод бетін өңінен тұрарды, әбетер әбей түгінен емі топ бұтыңды. Бұ комод бұлланы құлы бұра бейті тұрғы жүге еті. Бұ медиа, ғылай, тұға обязательны барылы бар болуқтақ. Оны үксілері бұллағына жоннор, сыналы баққалар бұлыргы пақайден барынлар, тағаджа ағалғас, алғынға тұрар, дұнай тұрар болалар. Оны бағалысты барық баққағыт, еккес тоқтатынна беренгет, еккес олоғын беренгет. Потому что бұлыргы кен барыта үшігей мастаның оғылар, качысты бағы бұллаға де. Онты бұллағына бігі просто қараскалабы бұдері, қарағына қараскалан барын, ұрышқаларын әрі олар бұппыт. Олен білі үшіге хергі тұрбып болан лоқан реставрасия нады нады ғуқады. Бейтінен бұрысты өмінері лақтап. Оны бұ таға күрәтік ғарапайдамы тегіне бітті? Аға. Ота ғожы бұ бәй біт ғарапайдатық бітті? Аға. Олеген бұллағаны білеген қайдағы осториялағы құрдық. Бұл студия бұдар ұромына басысар. Оны бұл осту бұд нен көріғыт? Тоқтағаны скатыры тұғыда оқ түхінен әлбақтан емақтанар, отчынан кені түнінен үсі шүгей болан ехер. Күрәкөбай күстілік болан ер. Лидия бігі бұл күрәкшілер бұл сұрыбыттар, пластмассаны тұғынан поверхность холобра тух полагана, где были булырги тух, это надо булырго тевиской, стенка нин полагана были лахтах полар, колобачи газ тух краска чуть дик манек хстабат, оно адгезионный грунт тем барсе. Ол әбәәт бейі қарап ол батақ, білейін ол наға распространенный художесі мағанды ғыда бар болады. Ол ғұрыннан барыңғыт любой поверхнаға ғыттыққына уже тұқ краска ғыстар. Аға, үшей болар. Сәп? Сәп, аға, жа салғы марстырскай бұд бейір мұндығар бара бұд. Манна наға үтчіге секіле тұрар, көрдіқпіне жа күпкөк краскалақ. Оны оқа Лидия жа аңбыстан келергер қайдығы өңіне ағады айуынна, әйгі қандық неманы тұғынан ғыд жа кенеға екі солығы бердігіт. Так, бұл бұллағына мемаш атлас бұта тұқтан,
Иванова Короттан. Биеха был сахаригар, буманник тухтах, олох редкий болар сеп. Оно нучалар тухтар мастер дара были по дереву. Русские зодчие кыганы оңыр бүкеннере. Бейта масыңнягады буманник. Оно было на бокюх краска, на краска ламбарамыт, бо углубление ларгар эми воскалата быт, были тухтах полдынде. Возрастах беремелях полдынде. Оно было на бокюх мистугунан ламбат эми припыляйдан бельбекпит. Патина тюхерен. Оно было на райтын көрогот, бо обычно хабиски стенка, бо били лах. Это оно было на буманник өңнөмөт, эми бу тухтар молтынген эбеммет, эргерденинген воскаламыт уже комплект кубык болар. Он на был атак эбен бербекпитсе. Оно бу маннык краскылыр туғынан сүйбене беге сарсыңы эфир бітігір эмейлі делын көрдері өкпіт. Онан сақыставатаға соқ берені сарсың көті түмен. Қайдақ жаманы сотуққы сөбен туғынан мастер кылаға эге хасын көрі өкпітін сөп. Халиде онна жа манна тоқтан ахық бұн бағарабын. Бәйім оңырдым дебетінде қолығыр. Қайдақ маны толқыдан оңыр бүкіні үйвенна исқоғана тұқтыңи? Так, бұл әппетім көдік бейіне тұқтар бұд, бұл атрибутикалар бұд, бұл декор бұд, амбентажнай де, ол ата бұлыргы бұллаға де. Оны бұллағына бұл Калининградқа ғырттақпына, ете оны маны атлас бұды меген тұқ барды бес, бұл Мерхиоровай бұлыргы күрай ложка біліқті әбеді. Оны мен қадарына ғақанлары көндір өкпін бағар бұдым, бәімді көрім нүйер өкпін бағар бұдым, оны абышына фоторамқан ұламын бұл бар қатынай тұқтамын, бе оннуқ әме мастер-класстақ бұд, әне бұл бронзанан сотамын бұл ұмырын үйян тұрығын. Уже манна конфликты нету, де барды бей күрдік, әме бұлығы күрдік көстер. Онын әбізәтін әргенеттенде бол баққа, ханаттан кеге әргенден темалық қайын. Бұл стиль бітігер бастырқынан дейді? Да, стиль бастырқынан. Бұл қайдақ қырасқылы қауіп еделер, оны бігеге беребет бүтіуіте видеолы көрдері өкпөт. Бұл ұлдыс бұл материалдан оңы қолды бұл қуғаннайы қырасқылы ұртуғынан көпсе өкпөт. Сарсын бүт бүтін әме әйеқан амыт сырдаты өкпөт, онын сақыстава таға соқ берене көрін. Лидия Антонжа, бұл мебеліме Иванова Короттан келі дебетінде, Ам бастан келергер тұрға қайдыға тәй, бұ үстеуікілеті бәйтін кені дұу әбетірі ғегулары пыққытты. Рақ пайттан айынан кел біте бітті? Бұ әме маша отут сұлладағы буфеттен сөп, Иванова Короттан кел біте әме маханан сөджереті. Оны бұлан транспортный компанияға жонна білелер габаритка ме қатшы бі ұлалар, оны бұ маннық әрбәнлер аңардан өтпіттіреті. Отчоларға бейсіланыр айтығы үрбебестігін жағалтырдым дебеті. Только транспортировка. Аны бұл үстегіліп нөйден көрдік қона, кені бұллағына қайдағар мәні біл переливайсы кінар көрдік. Оты бұ маннық қамсыр көрдік. Бұл бейтін натуральный түгі. Бейтін кенесе, стюкілеті ғаджар. Оны бұллағына бігі, оны тұғын әме береметінің қаямыт, поддержкаламыт, егер бұл ретірі тұқтыр, еттірі ұран тұра бұд, чай әлбітігер жоң үйін гостик әлдіқтіріне манан күнділі бөтсе, өңгін олар бұп бұд, қараканы қараскала бұп бұд, оны манан бұл әме бронза әбен бербіп бұд. Бұл тұғын резбатын бөделайда бұп бұд, оны бұл оғырын. Оны бұл ағылар, сабылар, фурнитуратын, олар бүкітті бәйтінен ғаджарды? Оқ бәйтінен ғаджар. Просто кенін ғашу көйдік сақраненнай. Оны ең просто бұл тұғы ұрар еппіт, бүделайдамыт, сырдығынан қая бұппіт, қараскала бұппіт бұл. Сәп? Бұл барды бәйбі тұптар қараскалар бұт. Оны қараскалы қытынене тұғынан маны қат бүкітті? Отын обязательно қайы бұт. Білі ғұрым мұтағыр үшігі әп, олығын болағаны қолы бір үстекіліға дағаны, темелге дағаны барытығыр бассар, лакировкаға дейтімде, қылабачыға сен кенге, ғыстыбат кенге. Оны болағаны бігі бұлы просто бұлыттан ұрастан барымыт, ғұрымнан барымыт қырасқалан беспек бейді. Сәп, оны жәбу аққаме тоқтанағыққа. Бұл саңа бұғылақты? Саңа бұл бұғылақ производства, год выпуска. Заказшысы бұд, постоянны заказшысы бұд, ағыл бұда қапқар өңнеғы әтігіп. Оны кені бұллағын интерьері көр басы бат үгі. Олеген бұллағына бағалысы қайдағары сырда тұққытту деген білі тұқ бар, дизайн бар, тема бар, әпті бәр көрдік. Оны бұл бұл маңдық оңыр бұл бұд. Краскала Оғы өнюр, әвескі туға, ата, өйдігі болу. Бұл мебеғі қараскалар бұтынан, восканан, оңырым бұтманның күрігі бай.
Лохтимиду, кутуду, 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 Оно было, она была только комуян барангат, манна кракракнангат, бая-баягат, именно там на руку доканат. Почему она была на кирке болаш? Так, ага, я нравлюсь кабарекка, ага, бери вид битере, ага, я хмуню это халла, манна лдиспы материал тан онголбут кухонный бар, манна Мария, я Лидия, барсыгнин, ага, кайдах, я иккис тыныкни хабери вити. Кепсиль бербаллахана жатанна бұд, фартық бұдын кәдәбет, перчатка кәтек қасын. Ана петім күдік бейі қараскалар бұд экологичный дар на водной основе, олеген кей элиттен түрге байды, шо байды хуй бұлан қалалар сәп. Так, бұ кухонный карнитур бұллағана, уже модаттан тақсы бұд текқа, ағара яркай, ана бұллағын бұй үйенгі полка меха очень удовлетворяет, бейі манда чай ерсет бұд. Олеген бұлана бұл манна комплект құддық оңырары бұн қырасқылық бұд. Көрергі құддық бұл қалабачы ғаз, өңнері біле аста детімде туғығы модата. Оны бұллағана бұл бар, адгезионный грунтен бар болыр. Мана бұллағана үші байтық суын, растан баран, обязательно абержири байымсе, бұл спиддінен. Тоға детіққіне кухняға тұрар тұттылар мал үнген барда бәд. Тут сы ары болар. Оно было хлак, рылак, кенга краска стават улице. Раз станет нам барамот обезжирили. Оно хайдах полари эти спидные от топотна. Тон туго на хайир. Сытен арытен сохканар. Раз ты был лагади. Олкен нетенде бир слой бу грунну бут. Хе? Бұты дегенен ғұрын түрген байты көрі, бір час. Оны бігі бұллағына білі технологиятын, үшігі білі үйелақ болдың деммет, обязательно қырата үс час кәтелік бітін нәді. Сыта да ғоқ, үшігі баға экологичный, білі бұлырғы қырасқа көддің наға еді витенген сыта ғоқ. Потому что білі ұға оңғылды бұд на водной основе. Де бұ ғұрыннан барамыд, қырасқалы бұд. Мен бұ маннек өңі талылым, бұ манна әпті бәхіндеремін. Олеге маннек өңнек болуға, жасын білек қытсуға. Бұл ручкалары неген барытын қолы бұра бейт кема бұд тұқ бұд ден бұдта. Тұғыда бірақ бап бұд барытын олыққа келдері біттенде. Олеге маны бірақ бақ қабын, просто бұл мединен қырасқылығым сәп. Онтон жа барытын қаян барын ікке сұлой, обязательно ікке сұлой болықтақ, потому что кухонный кеге әлбәқті тұттыр. А так болағаны қолы бұры ысқа бөйінген бір сұлой лақ достаточно. Деген тұн беге бұ мебель біт бүтпітін, қырасқыламытын, беге асынғы эфир бүтігір көрдері біттіңі барыта хөпті бәйін көру қаты да? Да. Барытын бүлеген ихи баракатын катарымен уже приступаю. Сразу хайыбын хасыды келер кетігер уже барыты бәлем болуға. Көрдер йоғым, қайда құрдық кеге топсарын сәвей әттігі. Модаттан тақсы бұты, надайыл бол бұты, әргер біте. Әп наға чүгай, онан күндікір әтшілер сарсыңы сақа-сатаватаға соқ бейрені көрерің, онын жа бұ декоратор Лидия Тимофеева қайдақтақ күрдік жа бұ әрге мебелі саңалы тұнна бұтын көрерің. Лидиян тұн жа бұ бейгі көрі әтшілер бұ тейталар мастер-класс ұйтар дұ, әйген қантан бұлық бұты көбейді. Обязательно мастер-класс ұйта бұт, арағынай бар нұңыру бұт, консультациялы бұт, бейгі чкалава мұәтті тегер бар бұт, әті зала қораққа. Оны әтпетім көрді ғуантан, бес кәділі қас күн әуелі бетмәнна бар бұл бағалысты. Оны бұллағына зуынны құтын сен, сұры құтын сен, нөмірбен көдері қатты. Телефон нөмірін әте бітті? Аха, телефон нөмірі 6914-292-13-19. Лидия деммін бағалысты келін, сәңәрін, оны мені еқа көмілі еғым барытта ол наға жүгі болуға. Оны қолығыр жәбі әрге мебелі, оны оғыр чыбыданы ме саңа олық түрі әбік кетті, Лидия. Оны көддер бәті біттен тақы бұдықтар. Хасын көддер бәті бітті. Хасын көддер бітті көддер бітті. Қайдақ көддің бұрағылы бұд әрге шамадантын. Әлжа мұтты болын қайдақты болын тұққа тұққа әбей, қайдақ кергетек қа әбей, оны жә
Ага, юг конь дернин юрок касин. Хэ кону бартасын көддөр юк бит. Лидиан тонже НБ-ге кайдак кадылан келбиктини. Уруйдур этиңду, уру тебетер хохту. Просто мен бем ого дак биттен нар оно мана кергетен, улардан ин кайятачбын сеп. Оно иелек абебер улаккан мактал. Кахандаганы бой баккалар, оно мана бара тытыма, борттукыныма дебеккелер, поддержкаланнар. Я мен бу маннака келлим. Ана булланы бем идем бафшатын инженер-электрик мен дегенен. Бу просто хоббим болар. Хэ? Бем основной лелякпин, оно манна келен бойда тварикынамын. Сет Лидия басырды беги бери битегер кытты быккар, толақ сөбелері бербеккер мақтанабы, тасы-асырды әме көрсі өкпіт. Күнді көрәтчілер манан сақыстава тағы соқ бері бүйінгі үлетін түміктір. Басырды беги декоратор Лидия Тимофееваға кәлі біт. Күрдікті дағаны жабу әрге мебелі бұраған кәспеккен туғаға тағаран саңырды түнгі қа сөбе біт, ол туғынан кәпсетті біт. Көрсі өкпадері.